Arestado ang sarungkabuhan kan Bureau of Fire Protection Masbate sa bypass operation sa Barangay Poblasyon Baleno, Masbate. Alas 8:20 nin banggi ka na kaging Webes, Disyembre 19. Binisto ang sospek na si alias Banal, 32 anyos, may agom asin residente kanaw ng bita na lugar. Nakumpiskar sa operasyon ng 15 gramo nin pigtutubudan na shabu na nagkakantidad 102,000 pesos, kaiba pa ang bypass money asin iba pang drug paraphernalia. Series of surveillance and monitoring po ma'am para makonfirm involved na siya sa mga illegal activities, and yun, on duty siya ma'am nung ginawa yung bypass natin, and nakitransact siya dun mismo sa nag-act na pusher buyer natin. Nagkaroon ng transaction dun mismo sa poblasyon sa Baleno, wherein duty siya that time. Matrayumpong nadako pan sospek sa kusog kan pinagsararong puwersa kan Masbate Provincial Intelligence Unit PPDEU, Baleno Municipal Police Station Municipal Drug Enforcement Agency, ORDDO Regional Police Drug Enforcement Unit, 502nd MC Regional Mobile Force Battalion 5, asin sa pakikipagtabangan man kan Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5. Ang nakuha ng current statement ma'am yung investigator on case. Kung ano ang action na ginagawa ng DSP kahapon, tinanong ko ma'am. So sabi nung investigador, pumunta na sa kanya, naghihingi ng report for them to initiate the filing of administrative case against the suspect. Sa presente, nasa kustudiya pa kan otoridad ang sospek asin nahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 para sa mga baretang Tatak Bicol. Angeline Dagta.